Horas di damang dainang, toho nuaeng hami di Sigordang. Manang na lobi itanda jolma, aha do goarna tahe? Tano Ponggol. Tano Ponggol. Rap dohot amanta i, Hampung ni Maranti, Abang Siagian on ne. Hampung ni Maranti. Jadi, na naeng sungkunonku, adong barita, sarito nama on songon na jolo. Adong ninna lima baringin. Opat. Opat baringin. Ma hariara, opat hariara disuan Raja Sisingamangaraja di luatta on. Sada ma i di Maranti, i ma na mangolu dope sahat tu sonari. Hira-hira boha do sarito ni ingkon imana manuan hariara disi? Molo cerita ni angka na tua-tua na parjolo, disuan on untuk meresmihon sada onan. Oh. Nah, jadi molo adong onan di huta i, parjolo onan, onan na metmet. Olo. Baru pe balga onan i, baru iresmihon ma. Ala Sisingamangaraja do dianggap raja di Tano Toba. Imana ma na ro khusus meresmihon. Jala opat ma on sebagai pertanda. Alai sada-sada disuan. Disi ma imana marhaliang. Disi torang ma i, ma onan raja. Di Parsoburan ma sada, di Pintu Pohan ma sada, baru Maranti sada. Alai na tung sesuai sejarah, holan di Maranti nama. Na di ibana ndang adong be. Jadi hariara i tubu dope na di Maranti. Alana na jolo hariara sasintongna partungkoan do. Jala onan pe partungkoan do. Disi do angka raja huta marpungu molo adong sihataan. Ba, molo hariara godang barsina. Adong do pertanda ni huta. Olo. Cuma kan molo pertanda ni huta, imana isuan ni harbangan. Olo, olo. Nah, molo i Maranti, pada saat i angka parnading, sisuan hariara na beno untuk mewakili. Lik do sada-sada marga, adong do hariara ni. Jadi molo marpangido angka lae manang marmanggondang mading, sipasahatna hariara na i ma. Olo, olo, olo. Nah, jadi molo on na isuan ni Sisingamangaraja on na di Maranti on, di tingki na jolo pe ndang adong parmalim pasahathon pelean na isi. I khusus Sisingamangaraja do untuk meresmikan onan. Pertanda, disi ma onan. Nah, jadi sian na jolo i onan i setiap hari Selasa. Alai setelah Indonesia merdeka, sanga do onan on ndang marpangke. Oh. Ndang marpangke, ndang adong alana. Jolma na otik, na pindah secara besar-besaran tu Kisaran, na Maranti na Kisaran, na di Kutacane, na Maranti. Jadi penduduk di tonga otik. Sanga do tutup i. Cuma tahun 95, dimulai ma dibuka onan disi, alai di tonga dalan dope. Olo, olo, olo. 2020 ma muse asa kembali tusi onan. 2020 Desember. Oke. Pak Kades, hampung nami. Sian sarita on nangkining, na boi hutangkup, molo daerah Sipidi, Sitorang, sahat tu Baturangin, godang dope hape nilai-nilai sejarah dison. Godang ate. Godang dope angka situs dison, songon mual aha goarna hamu nangkin? Mual. Istilahna kan molo dison, ala mardalan na jolo i. Olo. Tertentu do tong paradianan untuk mangan. Olo, olo. Jadi, adong do songon aek gulangan, mual mapuntak sian batu. Aek gulangan, mapuntak sian, aek i mapuntak sian batu. Pas di pinggir dalan. Baru paduahon, annon tararati pe haduan. On do, hutamuna on do jalur pangallung na jolo i ate. Tu Asahan. Jalo pangallungan. Nah, disi ma tong barter, berarti barter ma, barter. Na sian Toba mamboan boras, sian Asahan mamboan garam dengan ikan. Oh, ikan asin. Sira ate, sira ikan asin ate. Oke, oke. Jadi ndang pala ganjang dope hita di torta, haduan, ro pe hami hampung. Asa sahat hita tu hutamuna i. Jadi, mansai godang jala barita pe i dolok on godang dope angka jabu Batak, rumah Batak, na mulai busuk, ndang dipakai jolma pe. Molo songon di Maranti tong rumah Batak, na termasuk punah. Punah ate. Alana pada saat perpindahan secara besar-besaran, olo, ditinggalhon. Olo, olo. Ba, godang dirobohkan. Bungkas, tingki bungkas ma ate. Bungkas ma tu Kisaran, dibaen ma desana i san, Desa Maranti. Iya. Bungkas ma muse tu Kutacane, di Kecamatan Lawe Alas, dibaen ma muse huta i Maranti, sahat tu sonari. Mauliate, amang hampung nami. Horas ma di hita, sai marlaba ma pangkataionta di botari on.